iti naputno inayat ka iti amin kinatao uray anya naglabas ken ka saan nga isubyak ko pinapatek kanya di likuda umsi amanggeg ko wenipat patekan tulad ka adu agura iti nganlakam ko adun alundo sa gabae tunakempo ngem na puso di sumuko saan nga isubyak ko di ipaturay ko kinapatek mo dito'y puso ilaban ko dawate nga isubat mo asisya di tapuso dawate nga di nakuman unibahan dawate nga di nakuman pulos ang pasaktan sikalan ng ikarian tuy puso patek ka iti naputno inayat ka iti amin kinatao uray anya tinaglabas ken ka saan nga isubyak ko di ipaturay ko kinapatek mo di ko'y puso ilaban mo dawate nga isubat mo di tapuso dawate nga di nakuman unibahan dawate nga di nakuman pulos pasaktan sikalan ng ikarian tuy puso inayat ka pinaputno ken natarnaw ngem ingkulbo tuy puso ket ikaw
kalipatan. Pinilit ko nga iliw-liwan sa dito'y kaungga, ket inawan kung nga saan ka para kanya. Bunno anaringan iti manglipat, nupay pilit ko nga iwaksi lagip mo tagsubli. Nagidiin palakap mo na ulpit ken pait, ket naimula barukong ko kas maysa apuris narigat itim manglipat sa emiti naglabas dagiti panagip bubulse agingga ngain kanang lipan jak man maiwaksi lati dito'y rikna ay nagringa iti ang biyak na at may isa. Nagulit ka, naranggas ken naulpit ka, manangan dilaw manang irurume ken manang ikulmo. Piliten nga iwaksi iti lagip ko tadi ka may kari iti pamatek ko narigan iti manglipat sa eriti naglabas dagiti panagip bubulse agingga ngain kanang lipat jak man maiwaksi ladi dito'y rikna ay nagriga iti agbiyak nga agmaymaysa ay nagriga iti agbiyak nga agmaymaysa.
Sikat di inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw ang panagbiag ko. Tasikat pagtabuda lawag ang naisa sa ngayan kapuken ka agnanayon tiraksa ken panagkaawan awanin ti umaski panagaya nga italahi sikat di inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ko. Tasikat pagtauna lawag ang naisang sa ngayan kapuken ka agnanayon tiraksa ken panagkaawan sikamet la tigapuna no apay nga agbibiagak ita ket awanen tiraksak ko nukas bilang amapukaw kan awanen di makaarkam panangipaten mo kanyan biag to'y biag ko ay ayatin ka nga ang waan awanin ti umaspi panagaya nga italahi sikat di inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw at nagbiag ko. Tasikat pagtauna lawag ang naisang sa ngayan kapuken ka agnanayon tiraksa ken panagkaawan sikamet la tigapuna no apay nga agbibiagak ita ket awanen tiraksak ko nukas bilang nga mapukaw ka awanen ti makaartap panangipaten mo kanyak biag to'y biag ko ay ayaten nga awan kaaspinak biag to'y biag ko ay ayaten